Marshall, oh Lien emen Gusan. Lien emen Mwahsel, support Junior College riau, oh nohno kan me naineki seri ahpw pwelpwerail sohte mwahu, oh irail me pil kin kasukuhlih serepein pwulopwul kan nan youth rally kan koaros. Met ni oaralap. Oh Lien Kusai, lih minister de kediporon kan me kin wia officer en Lien Alem, oh lih koahiek kan. Kahrehda wehi wet Lien Alem en Kusai inenen kehlail arail doadoahk oh lingan. Oh Lien Alem en Dehpensa pahn visit Lien Alem en Kona nan Honolulu nan sounpwong en October, oh Lien Alem en Kusai Honolulu pahn visit Lien Alem en Lella nan sounpwong en August. Oh president en pwihn en apwahpwalih, sounkaweid, oh sapwellimamwail sounpapah lukehiong Lien Alem en Dehpensa en visit Lien Alem en Pohnpei. Oh Lien Alem en Dehpensa inenen perenki, ahpw mwurin re pahn pwurasang Kona, a koasoandi pahn wiawi. Eri ansou saik dehde. I pil kapingki iang patehng ketido kesempwal en pwihn apwahpwalih sang ni arehu lel aio. Patohwan reportki pweida me wiawi oh dahme pweida, oh dahme Lien Alem patohwan sohsohpai. Oh kumwail en wehwehki me kelen tehnpasen Lien Alem koadoahkpen kehl tepdahier mwein nan wihk me pahn wad, de wadedo nekier. Oh nan kerdi wet, komidi en charter pil kihda ire ieu me president en pwulopwul oh president en Lien Alem en karairaila pahr pahieu. Dahme I kasalehda, pahr riau tar, pwehki tohtohlahr lien, pahr koaros kumwail kin kasarawiala kediporon oh kedipadahk kan. Oh anahn en koaros en iang doadoahk ong ohpis en Lien Alem en Pohnpei, pwehki ohpis wet en Lien Alem koaros. Kaidehn ma I kediporon en Kepille, eri I pahn kediporon en Kepille, de pwe ansou me kumwail kin pidengki Lien Alem nan wihk, nan Easter de wihk sarawi, kumwail ketido de patohsang nan mwomwohdiso me kumwail patopato de ketiket loale, a kumwail en wehwehki me kumwail Lien Alem en Pohnpei. Eri kitail koaros anahne iang doadoahk ong ohpis en Pohnpei, pwehki Lien Alem en Kusai kediporon kei me moange pwihn kan de kaunen mwomwohdiso kan, oh Lien Alem. Kahrehda irail inenen kehlail oh tehnpasarail ko inenen lingan. Eri I mwahuki kitail koaros en doadoahk. Mwein ih met ni oaralap oh ong me pahn iang seiloak Guam South. Rahnwet I peki me pahn iang group finalist ong ahl pahn deadline rahnwet. Pwehki wasa me pahn apwalih group wet, anahnehr soahng koaros en final. Pwehki kaidehn kitail me pahn seiloak nan July, oh kitail en wehwehki me mie, ia, Olympic me pahn pil iang seiloak, a serepeino pilokihlahr seat pahisek. A ma mehlel kitail pahn audehla koaros, a mwahu. A kitail en dehr koledi pilokihlahr, kitail audehla koaros. Pwehn kak kapwurpwurlahng me uhdahn anahne. Eri anahne me pahn iang group rahnwet en kihdi ma pahn iang en menlau, kohdo kilelehdi mware. Oh passport passport kan, kopin passport kan, en emenemen en pein patohwanla de ketikihla sapwellimen passport ong ni agent me kitail pahn pweipwei de me pahn apwalih seiloak wet. Oh ong ni security deposit, duduwehte tala 100, oh deadline ni 22 June, oh pweinen ticket ong group, tala 657 sent 70, oh deadline pil ni Sulai 6. Oh me pahn iang seiloak wet pahn pwurehng kafrehiong menlau kitail mehleliong pwe kitail en dehr pilok mwahn sih. Oh mehlel en kak wiawi sang lakapw kohla. Oh me pwilikihdier neirail security deposit riemen, ketperon riemen, Kauno Lien Alemen MMCM, oh weliepen SNK, ketperon Angeline Media. Oh lakapw, I kasik sang lakapw kohla, mehmen kak pein ketila en menlau pwe kitail en kak doadoahk mehleliong agent wet en dehr duwehte last time. Kalahngan oh pwildien pwuhdo kan ong seiloaklahn Guam South, pil tepdahier, pahn tepdahier rahnwet sang met kohla. Oh kumwail kaunen lepidi kan en menlau rikada. Deadline pahn pil wiawi ni Sulai 20. Period. Kalahngan en koaros. Kalahngan en sapwellimatail Kauno en Pohnpei, pwehki ire kesempwal akan me pil patohwanda pwe kitail en kak loson pwongih sang rahnwet pil pahn patohla. Kitail ketin pwe kitail en kak kairek sapwellimatail keremwel en nan pali keriau, sang ni atail pahn tepkihda sapwellimatail lepidi en MMCM.